Happy Valentino mabethunana kwabayiselebreyithayo. Welcome kuni nonke. Uthando Nesithembu Season 8. Masingeneni kwii-episode zale veki. Bethuna ndifuna uqala ngombuzo. Ingaba ucalucalulo lukhona kwisithembu? Because hayi mabethunana, kwezi episodes zale veki hayi sanuShibas kuthethwa naye anyhow, but kuMangwabe uTata Mseleka ucaluxolo, kuMakhumalo usoft usweet ucaluxolo, kanti nakuMacele kuye kwacaluxolo nakwifemeli kaMacele. But uShibas sana andazi noba ndithi na uTata Mseleko noMayeni sebefikelele kwi-end of feelings. Uyayibona laa nto? Hayi seziphelile mntakabawo. So ke ngoku hayi uTata Mseleko akasamcengi uMayeni, akho nto afuna uacknowledge uba hayi ndibe rongo apha ndixeluxolo phayana. No sana, akakhathali. Nam kaloku uba bendinguShibas bengazufuna bendibanjwe izandla that time ugqiba uthetha nam as if awundibali, but ngoku ufuna ubambana izandla nabani ke ngoku, njani? Look, mna ndifilisha uba Tata Mseleko noko ucalucalulo unalo, you understand, kule circle of love isithembu. Because kaloku kutheni izikhalazo zikaShibas it's like they don't matter. Sana bengakhala ngale uShibas uTata Mseleko abe defensive, the reason why ethetha ngepoyizini nomntwana is because ufuna ukutsho into yobana look at into yoba isithembu siye sathini thini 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 thini, the negative effects or ii-consequences zesithembu. Uyaekspresa uShibas indlela aye aheyithisheka ngayo over the years emtshatweni. Hayi uTata Mseleko zange waba defensive kangakaya, but mna into endiyibonileyo uba oyena mntu o-defensive kuye nguShibas kakhulu. Andiyazi noba it's because uShibas udisayide ukuthi phek and go na yile nto uTata Mseleko ekanje, but ndiyifumene ingathi unocalucalulo phakathi kaloku sanam. Andiyazi ke ngoku noba nikhe nibone xa nifikelele like emathandweni but nifikelele kwisteji esithi sana, we better off separated. Go your way, I'll go mine. Live your life, I live mine. You do well, I'll be fine. Understand? Because akusekho kucenga. Ndiqonda uba hayi Tata Mseleko kho ucenge. Kho ucenge mhlawumbi ikhona into ezawuthamba kaloku nakuShibas because kaloku thina sana singamaflawa, sisi-ragwell. Ekugqibeleni sifuna uphathwa ndofondofo. Tata Mseleko sana akhange ndiyithande. Akhange ndiyithande into enocalucalulo endiyibonileyo kwezi episodes zale veki, especially towards uShibas. Bonke abanye abantu ingathi batrithwa soft, bayacinga bathi hayi uShibas hayi mntakabawo, ingathi uthi hayi hamba sowuhambile. Tata Mseleko hayi kodwa. Jonga ke ngoku, Tata Mseleko uye ukuyodibana noSneh Mafungwashe. Uthi akayiqondi noba uSneh uyayiandastenda iposition akuyo as i-first born. Mafungwashe, it's not just line-weight eli gama lithi Mafungwashe. Uthi uSneh hayi sometimes ndiyaliqonda sometimes andiliqondi. Ayikho uSneh sana ngu-I_D_C like Sneh lolo. Mtsho ke uTata Mseleko uSneh amxelele iindaba zakhe as usual mabethunana. Ii-meetings zabo soloko zezoba uSneh funeka aqanduse izigwegwe. But into endingakhange ndiyithande Tata Mseleko, ndiyayiandastenda that mhlawumbi uzama ukulantuka i-tough love, uprekthiza i-tough love on uSneh. Abantwana Tata Mseleko, abazukulwana, hayi abanatyala tata. Andivumi. Ndiyayiandastenda that mhlawumbi uqonda uba andidiniwe ngoku
kudala ndizama le nale naleya. NoSiNe akade athi come right ngolu hlobo ndifuna athi come right ngalo. So mna ndiza kumntsweba ngabantwana bakhe. But abantwana abenzanga nto. Abantwana abakwazi nomkhontrola umama wabo uba makenze le nto ifanelekileyo according to wena as umzali wakhe. No, it's not fair. Because nawe ngoku kwa i-relationship yakho nawe uyazivimba into playing i-role yakho as utatomkhulu kwabantwana bakaSiNe. Nabantwana ubavimba ithuba to get to know you as utatomkhulu wabo and experience uthando lwakho, iimfundiso zakho. Uyayibona laa nto leya? Because ngoku ikhona into elekhayo ebantwaneni when are you choosing not to be there for abazukulwana bakho. Awukwazi kaloku upanisha abantwana ngamatyala kamamabo. Be u-grandfather to abantwana bakho, bafundise nathi abantwana abazukulwana. Ubafundise and just give them the love that they deserve from u-grandfather wabo, utatomseleku. Not uba ubapanishe ngenxa kaSiNe. USiNe mpanishe, dilishana naye ngendlela okwaziyo udilishana naye. Andiyazi ke uba ngeyiphi enye indlela ke ngoku ozompanisha ngayo, kungamniki mhlawumbi i-allowance if ikhona i-allowance ayifumanayo, andiyazi tatomseleku. But there comes a time when apho you've played your role yoqeqesha umntu. And then at a certain age, you let them be. Noba na ibuhlungu kangakanani ezinye izinto awuvumelani nazo and uyazibona uba zi-self-destructive. As uyamthanda umntu, uyamthethisa umntu, asiyeki mabethunana uthethisana nothethiswa because sofunda kude kuyovalwa. You understand? Sawuzenza iimisteyikhi kude kuyoklozwa and we need abantu abazosiqoqa indlebe because they love us, basibonise indlela. USiNe umenza loo nto tatomseleku and you let her be after you've done that because awukwazi umkhontrola. Uyayibona? Awukwazi umkhontrola to say, hey SiNe, andiyithandi le ndlela ophila ngayo. SiNe, apha kwam ngiyakwenza ngolu hlobo. Uba ufuna ukwenza ngolu hlobo uzibona into yobana hayi umdala, then hayi you are free to go uyophila olu hlobo ofuna uphila ngalo apho ufuna uphila khona. Which is also okay ke xa esenza izinto ezingavumelaniyo nemithetho yakho kwakho. But abazukulwana tatomseleku, please, ungabavimbi opportunity to know you as their grandfather, to for uba nithandane and just like imandi man la relationship ye-grandparents and grandchildren. It's beautiful because when awungutata wabantwana but sort of like a support system to the kids, njalo njalo. But ungabavimbi please elaa thuba abantwana bomntwanakho. Then ke ngoku sibona utatomseleku edibana noMangwabi. Like uMangwabi as cool as a cucumber. You hayi son. Utatomseleku mabethunana andazi noba ndithi utatomseleku adores uMangwabi and the thought of losing uMangwabi asana ayimphathi kakuhle. And uMangwabi ke ngoku is playing ii-cards zakhe close to i-chest. Akatsho uba uyahlala okanye uyahamba okanye kuthini okanye akuthini. Noba uthi hayi wawubona ngam wena qha andizobe ndithetha into enintsi. Utatomseleku sana yeyona nto ayiqalileyo, ndifuna ucela uxolo. Ndifuna ucela uxolo. Loo magama sometimes ayayithambisa intliziyo. That's why I would have liked to see utatomseleku also ecela uxolo, ebulela uShibas. Noba uthi Shibas akasekho sigcekeni, acele uxolo, abulele apho kufuneke kubulelwe khona. But anyway ke akayenzanga uShibas but uyenzile kuMangwabi.